Kenapa saat batuk mengeluarkan dahak? Gini, dahak itu adalah sebuah mukosa yang dikeluarkan oleh tubuh dikarenakan kalian ada debu yang berlebihan, corpus alienum namanya, debu atau zat asing, atau ketika Anda terjadi infeksi. Jadi lendirnya di sini. Nah, ketika numpuk, dahak tersebut. Nah, tapi kalau Anda mengeluarkan dasar gitu, itu malah nanti kalau terlalu sering mengeluarkan jadi radang sininya. Tapi ya nggak apa-apa gitu. Makanya ada yang namanya obat-obatan yang berfungsi untuk ekspektoran alias mengeluarkan dahak. Gitu, kayak GG namanya. GG singkatannya adalah guamesin. Itu salah satu obat untuk mengeluarkan dahak dari sini. Makanya ada batuk berdahak dan batuk tak berdahak. Kalau batuk berdahak dia ditambahin zat supaya dahaknya itu bisa aktif keluar. Gitu. Biasa terjadi contoh perokok berat, itu dahaknya warna putih.